Hello, Zomite i dam tek hiam aw guai, i channel panin ah ong muak kik ing ei maw. A dam kim tek dingin lamen ing ei. Hi na hih channel a hawhsak tangtang i zongin ah i video te ang thang pia a kiman like tawh comment tawh, no i muh dan mate, no i ngaihsut dan, nong atkhiatnate uh pen ken zong na na simin ah, no i nong atna uh tungtawnin ah ken zong theihbehna i zongin ah, aw, thuman a kigen pen thuman hi ei, thuman lo hi ei cih pen ken zong sansat thei ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing ei maw. Hi na tuni news gen dih pen Kawl lai a omte zong gen ni na, a Kawl lai a sim ni na, i khiat theih bangin ah zong khia kawmkawm ni na maw. Hi na tuni hiah a masa pen ah Zoland Media Channel panin ah CNA အရာရှိများရှိ မရလူကြီးတစ်ယောက် ပြောပြချက် မရနဲ့ မတူနယ်စပ် တစ်နေရာတွင် တပ်စွဲခဲ့သော CNA တပ်ဖွဲ့တချို့က မရကြီးရွာတစ်ရွာသို့ ဝင်ရောက် ရန်ကားခဲ့သည် ci maw. Hih video zong om in ah, den ciang video hong ni na. CNA uliante mai ah pen hih Mara mi khat in ah, mipite khat in ah thu gen in ah, hih Mara le Matupite, Matupi nesat kikal ah pen CNA တပ်ဖွဲ့ pawlkhat pen Mara khuapi sungah ong lut uh hi ci-in ah genkhia hi. Tak ciangin ah tua a gen khit ciang bang na ci lai hiam cih leh, sang mai ah sang naupangte pen thau tawh ong kap dih hi ung ci-in ah na to bawl maw. Tak ciang hih numei, Mara khua sungah numeite zong pen bang ci dia hih nopnehna maw, na nopneh gawp in ah, tua bangin ah a kilawm lo ahi mate, phate mah cih zah dongin ah amau na na sam uh hi maw. Tak ciangin ah hih mipite in pen, khua sunga mipite in pen MDF Mara maw, Defense Force ahi tam maw, MDF thauhkhan uh teh ci-in ah, hih MDF te na thauhkhan man un ah, na vek un ah ong kap lum dih hi ung ci-in ah na na ခြိမ်းခြောက် lai, na na gen lai uh hi. I Chin State sungah hih CNA te zong pen na na tatsia mahmah uh hi maw. Tua ahih manin ah i CNA te zong hoih tuan lo. Ahih manin ah a koikoi ah hih ei Zogam diakdiak ah bang pen i kikep siam mahmah ding. Khat le khat, i Zomi galkapte zong pen i Zomipihte deihtak ma i kemcing ding tua thang pen nuam ing maw. Hi zongin ah i kim i pam ah hih i gamsiatna tawh tungtawnin ah hih CNA te diakdiak in bangin pen hih galkapte, Min Aung Hlaing galkapte paulap in ah amau i Zogam sungah a ut bang un ah na ong sem gawp in ah maw. Tun hih Marate zong pen amau minam le amau minam mah kidosak, kilemlosak in ah hih a om pen CNA te hang hi maw. A taktakin ah tua ahih manin ah tun den ah i sim mah bangin ah CNA te i gamtat siatna i zongin ah CNA te i a lungsim hoih lonate uh tuang kipho lak suak ve maw. Hi na, khai le, a zom in ah AA နဲ့ စစ်တပ် ပခုနဲ့ ဧရာဝတီတိုင်းအစပ်မှာ တိုက်ပွဲပြင်းထန်နေ ci maw. Hi na AA le galkapte pen Pagu le Irrawaddy တိုင်း kim ah pen kikapna om hi ci-in ah news om ei. ရခိုင်ပြည်နယ် ပခု ဧရာဝတီတိုင်းအစပ်ဒေသတွင် ဒီရက်ပိုင်းအတွင်း စစ်တပ်က ဆက်တိုက်ထိုးစစ်နေပြီး တိုက်ပွဲပြင်းထန်နေတယ်လို့ အရာရှိတပ်တော် AA က စက်တင်ဘာ 5 ရက် ညပိုင်းတွင် စက်တင်ဘာ 5 ရက် ညပိုင်းမှာ ထုတ်ပြန်ပါတယ် ci maw. Hi na hih AA ရခိုင်ပြည်နယ် ah Pagu Irrawaddy တိုင်း kim ah maw taw, hih a lim ah i muh mah bangin ah, hih galkapte tawh amau kikap cih takin ah na kikap in ah, tua pen hih mipite in zong pen hih galkapte omna maw, amau mun pawlkhat zong na na luah thei uh maw. Hi na AA te zong pen na na maimai lo uh maw. Hi na i theihsa zong a thei khin vive hi ni hangin ah, AA te i kipumkhatna le AA te i a na khauh pai mahmah dan uh pen etteh taksa i ngei maw. Hi na amau pen minam khat, minam khat mah na na ding thei in ah, ei pen themcik bek hi napi hangin ah kikhenkhen, kikhenkhen lai maw taw. Tua ahih manin ah hih i etteh mahmah ding te hi in cei. Tak ciangin ah tuni mahmah in ah, tu zingsang in ah Munlai veng panin ah numeino thum Carmel mual kah dingin pai uh a, lampi ah tui khang in nih in tui kan zo lo a mual hong liapsan uh hi ci maw. Tua teng san ah kua hiam cih leh Lia Lam Cing kum 10, pa min Pa Zel Suan Khual, nu min Nu Cing Ngaih Sian, pawlpi Munlai Tuiphum pawlpi maw. Hi in ah a nihna ah Lia Cing San Nuam kum 10, nu min Nu Zen Khan Dim, pawlpi Zion UPC Munlai, beh Sukte Khualui Tuitawh ci in ah dahhuai mahmah ei maw taw. Tak ciangin ah nausuak a peng thum le a nu a vek vua si ci. September ni 5 ni Thantlang ah kum 26 a pha Mang Thapar, Mang Thapar a kici tuni zingsang in ah a nausuahna gimlua in ah si in a nau nih zong si ci hi. Zan ni zanin a peng thum a suak hi in ah tuni in a nu le nau nihte a sih ciang sivui ding a kithawi laitak un khat zong si ci ta sawnsawn hi. Amau pen Thantlang ah a teng uh hi in khuahun siat kidona a om ciang a pasalte khua Hriphi khuano ah a om uh, tua pan hih bang thu teng a piang ci hi maw. Dahhuai ei, guai khuahun siatna sawnsawn lai tawh maw taw, i bangin ah haksatna thuak toto lai uh ci leng dahhuai mahmah maw kei. Tak ciangin ah Spain meileng Yangon Mandalay tai zo nai lo, September ni 5 ni a news in ah tulaitak Yangon Naypyidaw a tai Dimu meileng Spain te bawl hi in meileng lampi pen Japan JICA te huhna tawh a kibawl ci uh hi. Meileng lampi Japan te bawl hi in ukna kibuluh teh Japan te ciah in Japan meileng kizang loin Spain meileng kizang ahih manin a lemlohna pawlkhat zong om in mun khatkhat ah a tuah uh ciang kah lei dawh kul liang ci hi. Yangon Mandalay lam pen kitaisak zo nai loin a lampi Tawngngo ciang bek tung manin khuahun siat ciangin Japan JICA te khawl dildel uh ahi hi. Tulaitak Yangon Naypyidaw meileng sap VIP teng 280,000 hi in first class te 190,000 ci uh hi. Hi in ah Min Aung Hlaing ten 2021 kipanin ah aana hong teng tak uh ciangin ah i gamah meileng nasia taka a tai zialzial ding, meileng hoih mahmah tawh i gam sungah a kizin ziahziah thei ding hi napi in hih Min Aung Hlaing te hangin ah Japan te in ah a na bawl uh, a meileng bawl uh pen nusia in ah a gam vua ciah in ah tua Spain te meileng zat pen a bawl pen a kizang hi maw. Ahi zongin ah Spain te i zat meileng pen deih bang lo, dia i sim mah bangin ah tuahkhakna leng a dih zong, bangci a kah lei kidawh ci lai zen i ciam maw taw. Hi in ah a poi mahmah i gam pen khangto dih cih lian le pen kisia zel, kisia zel hi in ah tun NLD in kum 5 sung tawntung hong makaih pen mipite nuam kisa mahmah. A neu penpen a cin hi i phone zatna leng zong maw taw. Tua kum 5 sung ahih ma pen phone SIM card pen ka theih ciangciangah teng nga nga bang a man ei ve. Hi in ah hih NLD hun tak ciangin ah, tun a neu pen nangawn in zong khuta a len a tawi thei hi ta maw taw. Khat ciangah 3,000, 5,000 cih ciangciang bek hong man in ah a kuamah takin ah zang zo hi, zang zo maw taw. Tua in ah hih i gam siatna hangin ah i gam khangto dih cih lian le pen kiamsuk manawh zel maw. In ah a vaisah mahmah Kawlgam hi mawk ei maw. Tak ciangin ah hih lai thuthang ZRA thapia khat PDF ten hih zahta ah a velh uh ZRA lamten ngaihsutna khat na neih ding un kilawm kha ding hi. Na mawk koih vua na maisak uh leh a gual lel hong kici ding hi lel hi ci-in ah bang thu bang la hiam, a lim ah i muh dan a bel ahih leh kivuakna hi tuak maw. Hi in ah Zomi le Zomi a kivuavua, a kibawl siasia hi hang maw taw. Hi in ah kuakua dah huai sa ngei guai. ZRA te zong Zomite mah, PDF zong Zomite mah hi hang. ZRA le PDF pen i kihuat nading bang mahmah om het lo hi maw. Hi mana hih mun panin ah keiman ong gen pha nuam ing maw. ZRA le PDF pen kihuat nading thu le la om lo hi. Bang hang cih leh i vision, i ngim i tupna kibang lo thu hi le la, hih bangin ah nuntakna bei lawh le kibawlsiat lawh dingin ah ei supporter lam pan zong i kingaihsut ding tua thupi sa ing ei maw. Khai le tu-in ah a tawpna dingin ah hiah ZPCC panin ah a live uh ngai ni in ah, amau pen muvanlai fundraising, muvanlai a dingin ah fund a zonna uh hi in ah, tua pen live kha in ah a thugenna uh hi in ah, Peter Kim in zong a thugenna, ZRA te thapiakna ahi zongin ah, Zomite, ZRA te support ding vai ama i muhzia a genna zong hi in ah, tua ngaikhawm ni in ah i muh dante comment ah sungkhia ni ci-in ah ong gen nuam ing ei. Kei le ama thugente ngaikhawm ni maw. Ni in ah, hih lai mun panin ah Pu Peter Kim in ama deihtan, ama gen nop tantan ama a sam hi ni ei. Pu Peter ong muak ung ei. Hello, hello. Damdam maw, zing pha, nitak pha, Zomi khempeuh na vekpi uh na khut ung len masa ing ei. Tu laitakin ah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah thusia lasia tampi tak om in ah, khih theihna, man theihna, gal kidona ahi zongin ah tampi tak om ta mah leh Pasian in ah tuni in mabante zom thei dingin ah thupha hong pia in ah, ZPCC muvanlai project mah de, tu laitakin ah fundraising ci mai ni. Tua kalkhuannate a mabante zom thei ding Pasian in thupha hong pia in ah, zing nitang phate, tu nitang phate hong musak ahih manin ah i biakpa Pasian tungah nakpi takin lungdam hi hang. Eite pilna siamna tawh na a sem in ah kalkhuan hi lehang, nai khat sung zong, minute khat sung zong a kisem zo lo ding hi mah leh, Pasian hong tonpih in tuni ciang dong haksatna buaina kawmkal ah hong tonpih in ah tuni ciang dong hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih ciang i thuak zawh nadingin ah i kim i pam panin ah haksatna buaina hong om in ah, hong kiphuk nuam in, kisawnpai nuam in ah gensiatna tampi tak om ta mah leh, hih ciang dong i thuak zawh nadingin ah lungduaina ahi zongin ah hong pia i biakpa Pasian a minthang tawntung ta hen. Tuni in ah i gengensa hi ta mah leh gengen ding hi hang mah de. Minam sungah i kikhel nading i deihsakna thu ahi zongin ah, thu le la tua cih zaw leh, tua cih zaw leh ci-a i deihsaknate pen gengen ding hi hang. I neu lai-in i nute i pate in thu hong gen ciang khat veivei hong gen tawh kimang pah lo, ahih kei leh kithei pah lo in ah hong gengen, hong gengen, a tawpna ciang tangval tawh mah in ah hong gengen in ah, tua ciangin ah aw, khuai theih ciangin ah aw, ahi mah ei leh ci-in ah a siaphate i khentel theih khit ciangin ah kimang in ah kizui pan hi. Tua mah bangin ah i minam sungah i deihsakna thute gen ding hi hang. A theite in hoih, a theite in ah genkhia kei lehang, kuate in genkhia ding hiam? Nang thei nginge, mi khat pa a paikhelh ding tua la, na tua ci-a le tua ci kha inteh ci-a na theihna, na theih nginge pen gen kei inla, nang imcip lecin tua nu tua pa haksatna a tuah ciangin ah na genkhiat loh man pen Pasian nang tungah mawhna hong pia ding hi maw? Nang tungah dan hong pia ding. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh pil ing siam ing ci-a ma a kipang hi lo, ko a diakdiakin tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee sung pan hong awng awngte bang pen nong theihsa mah bang khat veivei ciang kipan, ka hunte uh kipan baih, khat veivei ciang kipan hak cih dan a ka om uh pen kimawlna a nei hi peuhmah lo in ah, ko zong full time nasem vive ka hih manun ah, nitumna gamte, nisuahna gamte hi ta leh, full time nasem, gam le nam a dia full time nasem a kipiakhia zo kuamah om lo, khasum sang kuamah kiom lo in ah, i nasepna, i nuntak zonna ahi, i sep i bawlnate ah full time a na kisem ahih manin ah, i man hun hun ah kingak tiuteu in ah, gen tuni bang pen bel a lut masate pen nai 8 le lang khawng a zum na na hong khin ta uh maw? In ah na tu tiuteu in kiho in ah, thu le la, thutin thutangte kiho in ah, hih bang kipai in ah, tuni, tu in ah nai 10, hih Malaysia bang hi leh nai 10 le lang khawng a kipan zo pan maw? Tua dan dinmun dong hi in ah, gam le nam i vei man in ah, man ta kei leng buai ta lehang, hih bang in ah na kisem toto ahih man in ah, i man man, hihte man lo pipi ahih kei leh hihte koi ci dan, ci dan in ah, mipi in nong telkhelh loh ding uh. Veina tak tawh ka man hun hun mah uh in ah, ni piat lo in ah, ni hal het lo in ah, hong cih teitei ka hih man un ah, nong na telsiam ding uh tua mipi tungah kong thum masa uh hi. Ko hih lai pan a hong awng awngte pen a pil pen a siam pente hong awng hi peuhmah lo nga. Tua ciang a hun ngah penpente zong awng hi peuhmah lo nga maw. Ina kipei zo zo ci mai ni na, a tho zote hun, a hun a hawm theu theu ci mai ni, hun nei lo pipi a hun a hawm, a hawm thawh pipi mah a hun a hawm veuveute mah a tukhawm ka hih manun, tuate zong nong na telsiam ding uh kong thum ung. Pilna siamna tawh thu hong kigen hi lo ahih mah bangin ah, deihsakna tawh hong kigen ahih mah bangin ah, hong kigen thute na lak theihte uh na la unla, nek theihte na ne unla, nek theih lohte nimbung ah na paihsak un cin zong thum masa ung. Hehna thangpaihna zong om kha ding, na bil uh tawh kituak lo zong om kha ding ahih manin ah, tuate khempeuh zong nong na paihsiatsak a, nong na maisak ding uh a masa in hong thum masa ung. Tunin kong gen nop thu in ahih leh, leitungah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i lawhcin kuan ciang ahi zongin ah, nakpi takin ah i sep a, a muibut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om hi maw. Tulaitak leitung bup ah mun tuamtuam ahi in ah, na khat peuhpeuh i sepna, innkuanna ahi zongin ah, minam a ding ahi zong, gam a ding ahi zong, na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i muibut deuh ciangin ah, i thuklut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om in ah, tuate khempeuh a thuak zo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Hih gensiatnate i thuak ciangin ah lungkia lungneu het lo in ah Zomite in ah thathak in ah la in made, thasanna in ah nei ding hi hang. Haikung pen a gahte bek kideng in ah made, kilo in ciang tawh kisat hi. A gah lote zong ki-en zong ki-en vet lo lel in ah, zong kideng se lo hi. Bang hang hiam cih leh a gah lawh ding om lo ahih manin ah kuaman awlmawh lo hi. A gah ciang bekin kilo a, ciang tawh kisat a kideng bek hi. Tua ahih manin ah, hih banga hong kigensiat ciangin, hong kiko ciangin, kimipam pan kiko ciangin ah, aw, ka nasepna pen a mawkmawk kei mawk ve. Ka nasepna thukbun tai ve maw, kuitung tai ve maw, demtak tai ve maw ci-in ah kuamah tekin ah thanemna la het lo in ah, thathak lakna made, thasanna i neih dingin ah a kuamah tek kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah, haksatna pen mi khempeuh in ah kithuak tek hi maw. Haksatna pen kithuak hi, sum le pai, innkuan sung vai ahi zong, ahi zongin ah, gentehna in numeite bang ahi leh pasalte in ah phal lo, a pasalte in kulsa lo in ah, tha pia lo, support lo in ah, ahih kei leh pasalte bang ahi leh zite in support lo cih bangin ah, innkuan sung, i unau, i bangkua sung nangawn ah, hih gam le minam a ding i nasepnate ah hong dal thei ahi, kam le muk ahi zongin ah, thu tuamtuam tampi tak om in haksatna kituak hi. Tua banah, hih mun tuamtuam panin ah zong, hih pawlkhat in ah hong kham in ah made, tua na tua cih, na tua cih cih bangin ah vauna tampi tak om in ah haksatna tampi tak kituak hi. Tuate khempeuh, i nasepnate a gahte i lawh ni ciangin ah nuih ciahmah i lel ding ahih manin ah, Zomi khempeuh in ah, hih gensiatna haksatnate, hong kidalnate zong made, hong kisupport lo a, hong kilangbawlnate ahi zongin ah, kuamah tekin i thuak siam ding Zomi khempeuh hong thum hi. Tuhun tu laitakin ah Zogam le Zomi ding a mapang mi honkhat in pen, ka kim a pam pan a kigensiat ciangin ah, ahih kei leh innkuan sung pan a zi in a kham ciangin ahi zong, a pasal in a kham ciang ahi zongin ah, khasia in ahih kei leh thanem in ah, mi pawlkhat, a nasepna thanem lo in ah ma a suan zo lo tampi tak om hi. I nasepna pen ei bek a ding hi lo, i minam bup a ding huam ahih manin ah, hih pen lungkia het lo a mai pan ding kisam mahmah ding hi maw. Tua ahih manin ah, hih dan haksatna i thuak ciangin ah, kuamah tekin ah putzawh nadingin ah, Pasian kiangah thu ngen ding hi hang. Topa aw, hih ka nasepna, ka silbawlnate nangmah tawh kituak bangin ah, nangmah deih mah bangin ah ka kalsuan theih nadingin ah thupha hong pia in, hong kalsuanpih in ci ding hi hang. Tua hi lo in ah, ze-etna ka thuak loh nadingin thupha hong pia in ci het lo ding hi hang maw. Ze-etna i thuak hi a leh i ngah ding hamphatna zong om het lo ding hi. Ze-etna i thuak ciang i ngah ding hamphatna pen lian mahmah hi. Ze-etna a liat semsem a leh i ngah ding hamphatna pen lian semsem hi cih pen i phawk ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah haksatna i thuak ciang kuamah tek thanem lo in made, thasan ding hi hang. En sem kei leng, en nungzui kei hi lehang, en Zogam galkapte tha pia kei lehang kuan hong piaksak ding hiam? I galten hong piaksak lo ding hi. Tua ahih manin ah en pang ding hi hang. I pan zawh lai in ah, i pan zawh laitakin ah pang ding hi hang. I sep zawh laitak sem ding hi hang. Nidang ciangin ah i sep zawh nawn lo hun, i pan zawh nawn lo hun zong hong tung thei ding hi. Tua ahih manin tu Tu laitakin na thahatna, na neihna lam, na sum na pai, na pil na siamnate Zogam le Zomi a ding hong zang inla, masuan khawm ding hi hang. Gawm khawmin i pilna, i siamna, i theihnate gawm khawmin ah na sem khawm ding hi hang. Tua bang hi lo in ah, ei kipil kisa mahmah in ah tu laitak a semte haisa mahmah in i hawm thawhthawh mawk ahih leh i masuante pen nakpi takin ah hong bing mahmah ding hi. I tu laitak a nasemte pilsa het lo in ah siamsa het lo ahih leh ei pil i kisak a leh a nung a thuap ding hi hang. Mate, a sungah kihel lopi in ah, a sungah va kihel lo sem khawm lopi in ah va saisai se a va, bang ci a leh makaite bang khawng zong va hawm thawhthawh kul lo hi. Mi hawm thawh nop a leh a sungah va kihel in ah sem khawm ding hi hang. Tua ciangin ah i nasepna ah i hawm thawh ai kei leh i deih a bat kei, a bat loh ciangin ah kipaikhia pahpah, kinawl khin pahpah cih dante, kinusia pahpah cih dante ngaihsun lo in ah Zomite in ah i nasepnate ah kithakia in ah kitawsawn ding hi hang maw. Tua hat lo siam lo i sakte pen paihkhiat sawm pahpah lo in a sungah lut in mate, koici dan a tha pia ding ka hiam? Mate, Mosi in ah San Tuipi a kan ding ciangin a ciangkhut San Tuipi tungah hih dan a a ngap ciangin ah tuite kikhen in ah a ban kia hiaihiai in ah, ban kia hiaihiai in ah a kiat hiaihiai ciang tuipite kigawm ahih manin ah a khut domsak dingin ah mi tampi tak om hi. Tua mah bangin i makaite hong hat mipil, mipil pen, misiam pen zong kei kha mah inteh. Ahi zong Pasian hong piak makai, sathau a neuhsa makai ahih manin ah eite in ah i makaite pen a pil siam pen, meeting pen hi lo in ah mihing sisan tawh a piangkhia ahih manin ah Satan thuneihna sungah leitung gamah a om ahih manin ah Satan le Pasian kikal ah om den ihih manin ah mihing pen a kim om lo kuamah, a bukim kuamah om lo ahih manin ah khelhna om ding. Tu laitakin ah mi hoih lo a sa penpen nangawn zong a khelhna lian mahmah ding ahih manin ah i makaite tawsawn ding hi hang a, makaite thapia ding hi hang maw. Haksatna a tuak ciang makaite zong mah haksatna a tuak thei lo hi peuhmah lo hi. I makai lubawkte deuhdeuh bang a zenzen in ah, a diakdiak in ah Zogam galkap mangte bang deuhdeuh pen bangzah ta haksa ding hiam cih leh gal kido in ah gal kikap ciang a si a liam om ciang nakpi takin a mawhpuakna uh lian hi maw. A mawhpuakna uh lian hi. Galkap khat a sih ciangin ah ama mawhpuakna nakpi takin lian hi. Tua ahih man galkap khempeuh ama khut sungah om ahih man, vai khempeuh ama khut sungah om ahih man ah a si a mang a tam ciang, a liam a tam ciang, haksatna, gal lelhna ahi zong, nungkikna ahi zong, gal a om ciangin ah nakpi takin lungdam, lungkham in ah mate lunggim mahmah uh hi. Tua hun ciangin ah eite in ah gal lel lawmlawm, mi tuai taktak sisak, makai gina lo hi ci-in ah ko het lo in ah a thanem nading un ah gensia het lo in ah amaute i thahat nading in ah tha pia dingin ah kigingsa in om ding hi hang. Haksatna i thuak ciangin ah lawhcinna kingah pan a cih mah bangin ah gal kidona i cih khawng zong pen kizo thei, khat veivei ciang gal kizo thei a, khat veivei ciang kilel thei thu mah hi. Lel cih ciangin zong lelhna tampi tak om a, tua ciangin ah zawh cih ciangin zong zawhna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah i makaite peuhmah haksatna a tuak ciangin ah a nungah amaute huh ding, panpih ding a kithawi, a kipan supporter i hih manin ah ei supporter khat in makaite khawng va uk lo ding hi hang maw. Supporter cih a khiatna pen thei ding hi hang. Supporter i cih pen huh ding, panpih ding, kilawmte panpih ding cih ahi a khiatna pen makaite uk ding a adviser mun ah kikoih hi zenzen lo ahih manin ah i makaite pen deih a bat kia leh tha pia ding a kipante i hih manin ah na kipatna, na thu na la hoih takin cancel inla, hoih takin ah makaite nungthuap siam in. Tua ciangin ah i zop suak ding cih ciangin ah ei Zomite in pen tuhun tu laitakin ah i gamvai pen ahih leh taw khat sunga ding a ngaihsun ziau hi hang maw. Minam vai cih pen, i minam vai cih pen minam, i minam khat bek nangawn a om lai sang sia a dong i sep ding ahih manin ah i minam vai pen bang hun ciang khawl ding, bang hun ciang bei ding ahi a, ciantehna in ah hih supportna sum, i fundraising bawlna sumte i hun ciang kikaikhawm ding mate, bang hun ciang khawl ding cih khawng kidongdong ai kei leh lungsim ah ngaihsut lo ding. I minam vai cih pen i minam vai, i minam a om lai sang sia i minam vai nasep ding ahih manin ah hih pen kuamah lung kihet lo in ah i zop suak tuah dingin ah hanciam ding hi hang. Itna, ngaihna, veina i neih tak ciangin ah nei ta kei leng i neih sunsun mate kipia ciamciam hi. Tua ahih manin na piakkhiatna tungtawn ah na veina hong kilak ding ahih manin ah tua hun ciangin ah ni khat ni ciang Zogam a kilam ni ciangin ah na mai bel mang nuhsa a mate na mai vomsa a minam sungah nong kidawk kik ding ut lo ding na hih manin ah Zogam le Zomi a ding na a kisep laitakin ah mang pangin ma pangsa khempeuh in zong zom suak ding hiang maw, thanem het lo ding hiang. Kim i pam ang phuk ding hong thanemsak thei tampi tak a om hangin ah zom suak ding hi hang maw. Hih pen khawl bang hun ciang khawl ding cih kithei lo hi. Minam vai gam vai cih pen maw zong manlang thei zong zekai thei. Tua ahih manin tuhun tun bang en le hang en ni ci ni le hang Kawlgam sungah minam vai ah Kalente bang mate Dekte bang pen amau Kawlgam suahtak khit phet lian pana kipan gal hong do pah ziahziah maw. Gal hong do hi in ah Kawlgam ukna deih lo in ah gal hong do pah ziahziah hi in ah tuni ciang dong kum bangzah pai ta, kum 80 val bang pai khin ta maw, kum 70 val bang pai khin ta in ah tuni ciang dong a deih tangtung nai lo hi. Ahi hang amau lungkia het lo in ah masuan teitei in ah na hong sem teitei hi maw. Mailam ah zong lungkiat khawm het lo hi. Lawmte thasan khawm tektek hi. Tua mah bangin ah a diakin i et pak dingah Nagate bang ci ni zong Nagate zong amau zong a kipatna uh sawtpi tak om in ah tun muivah i cih bang pen makai sep zawh sawtpi tak om in ah Nagate in nang tekta nai ciang nang khawl lo ci het lo hi maw. Amah pen a sih dong a kingap dong a sem ding in ah a kipiakhia hi mah bangin ah tu dong mah in ah gentehna in ah kumpi India kumpi tawh kiho ding a pai ciang zong vanleng maimai tawh pai nawn lo in helicopter tawh pai ziauziau mawk hi maw. In ah a omna nangawn ah kammal khat a gen khak a leh tua pen thupi mahmah hi. Tua zah dong in ah amau makaite uh pen zahtak in ah bangci a ei dan in ah thanemna om ciangin ah khek khawm mawkmawk het lo in ah tuni ciang dong muivah pen panmun nei lai hi maw. Na uk kei leh na dong leu cin tuni ciang dong. Ahi hang Kawlgam sunga khapdang a kici leuleu pen amah sita ahih manin a za laih ding khat om hi in ah tua huhau in ah makai a kilaih bek hi. Tua ahih manin ah i makaite hai piaknate zong Zogam galkap Zogam a ding na i sepnate zong zom suak ding hi hang maw. Zom suak in ah lungkia het lo ding hi hang. I lungkiat ahih leh ei tangin a sem ding kua hiam? Hi pawlkhat in ah ken ka sem kei zong in ah a sem ding a om bele min zong a semsem bele ci mawk hi maw. Tua a ci a tu laitak a semsem na cihte nangawn in zong nang pau bang in ah tua ken ka sem kei zong in ah mi a sem ding om ci in ah hong ci toto leh kuan ei a ding sem nawn ding, Zogam le Zomi a ding sem nawn ding hiam maw? Tua ahih manin ah min sem lele kei a ding in ah ci lo in ah mi khut tawh gul man lo in ah en zong sem ding hi hang, en zong mat tawm ding hi hang maw, ei mat sa sa ne ding hi hang maw. Mi khut mi mat sa pen va nek va mawk nek sak tawm lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh kuamah tek lungkia het lo in ah tu laitakin ah i hat a gal i do pah zuahzuah a mun le mual i la pah zuahzuah kei zong in ah lungkia het lo in ah i tupna i policy pen deihtakin ah tangkhan in ah mailam saupi tak en in ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomite pen mate Zomi sungah makaite gensia in ah hawmthaw in ah mate makaite keng nuam in ah mi gensia sia mawk hi hang maw. In ah tu laitakin ah gentehna in ZPCC na sem kei e, ZPCC a sepsa bangmah hi kei e mate bangmah ka muh om kei a ci zong honpi khat om ding hi hang. Tukum nungkum kipat lam in ah ZPCC in ah Zogam galkapte a ding in ah a kisam mate inn sungah inn khat i lam ding ciang inn khat i tuan ding ciang thimbil tawng nangawn kisam hi. Tua ahih manin ah inn khat lobuk khat a giak ding hi lo na hih manin ah van ngil tampi tak kisam hi. Zogam galkapte in ah bang hang a temtawng kisam a mate tu kisam a luah kisam a mate heipi kisam a tupek kisam hiam? Bang hang a puankhui set nangawn kisam hiam cih leh ei nasepna pen tawh hun tomno cik sung bek a dinga na kisem hi lo ahih manin ah kigel hi lo ahih manin saupi tak i en a na kisem ahih manin hihte na muh uh ciangin ah tengtak i neihna in na ngaihsun kei un la kum tampi tak a kip cincin kipawlna ahih kei leh saupi tak a pai ding maban tampi tak a nei hi ci-in ah na ngaihsun un. Sep ding tampi tak ngaihsun lai hi ve maw ci-in ah na ngaihsun un. Mi pawlkhat in tua puankhui set khawng tua temtawng khawng na lei uh bang a na man ding hia ci-in buk na lam ciangin mate thing na eh ciangin ahi zongin ah tuate pen temtawng lo hei lo in kingah lo hi maw. Zogam galkapte in ei le ei in neih lehang mi a kawm kul nawn lo in ah na a phatuam hi pah hi. Mi en nei het lo in ah i kisap khempeuh mipi tungah i nget ciangin ah maizum huai mahmah hi maw. Ei supporter-te a dingin ah maizum huai mahmah hi. A laisai mipi hi a ta om a Zogam galkapte a ding tem nangawn leisak zo lo maw, hei nangawn leisak zo lo maw. Mate puankhui set nangawn nei zo lo a, mi puan ngatsa ai kei le puankhuisa lei lawmlawm maw cia mi nong zahpih thei hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh ZPCC in kithei ahih manin ah a kileisak a kinguan ahi hi maw. Hun saupi geelna kinei ahih manin ah na tampi tak tawh, van ngil tampi tak tawh a kipan hi hang maw, a kigingkhol phitphet hi hang. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah online sungah pawlkhat bang mate Aizawl lam panin ah mi khat bangin ah pen midang a ka muan mahmah khat ci mai ni, tua bangin pen ZPCC in a sepsa nengci khat bang ka theih om kei ci hi. Aw, na muh ngingei a, a mu lo kinei na hih manin ah tua pen gen hak mahmah hi. A mu lo a mate a mu lo a, a umte, a theite in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a mu ngingei a mu lo kineihte pen paulap tampi tak tawh a mu lo kineih na hih manin ah hong telsiam ung. A bei taktak na hih lohna hong telsiam mahmah ung. Tua ahih manin ah genciatna, gencia in makaite hawmthawh in ah Zogam galkapte gina kei ahi zongin ah na sak ahih leh kamtam pau het lo in ah nang a mun ah va pai inla va sem in mate. A hawmthawhte in ah a mun ah va pai in va sem ni, a va pia ni, ei mahmah va sem ni, i sem zo hiam, i kipia zo hiam, tua khat ngaihsun ni in ah ei la kipia zo lo in ah a semte hawmthawh in ah gensia lo ding hi hang. Tua ciangin ah galkap vai pen tuni ciang dong mah in ah galkap makaite laih ding cih kampau tampi tak om ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah galkap vai cih pen galkap tawh kisai hi. Galkap ten tavuan la hen, supporter tawh kisai pen supporter ten tavuan la hen maw. Tua ahih manin ah galkap vai khawng ei tawh kisai het lo hi. Ei galkap bu hi lo, galkap tungah thunei hi lo ahih manin ah galkap vai, galkapte thuhilh nading vai zong, makai kikhek nading vai zong in ah ei tawh kisaina nengci khat zong om lo hi. Galkapte thapia dinga a nung pana sum le pai tawh thapia dinga kipan bek i hih manin ah galkapte thu pen ei tawh kisai lo hi. Makai na laih kei uh le ko hong support nawn kei nung cih khawng, tuate khawng pen no galkap makai, galkap tungah committee, galkapte ut bangbang a hei thei committee hi peuhmah lo na hih manin ah galkapte ei sai ding hi peuhmah lo hi. Ei gen lo in ZPCC makaite nangawn zong sai lo hi maw. Tua ciangin ah mipi in ah i ngaihsut mahmah ding ah hih galkapte pen sai sai lo ai kei leh tua bangin ah hawmthawh het lo in ah i hawmthawh ahih leh a mun a mual ah pai in ah galkapte zong gina lo i sa a, zu le sa dawndawn i sak a leh a gina lo a sate in a tu na tate uh, i tu i tate mate, a zu ne lo sa ne lote mah na na sawl un. Gam le minam a ding nasemte pen a siangtho penpen a piangthak khempeuh a kila, a piangthak hi ve hi het lo ahih manin ah mun tuamtuam gam tuamtuam pan a kikaikhawm ahih manin a piangthak zong om ding, a piangthak lo zong om ding ahih manin ah tuate khempeuh ah galkapte tatkhialhna ahi zong, kutkhialhnate ahi zong in ah hoihtakin ah thuak siam in ah puak siam ding hi hang maw. Amaute a ding thu ngetsak ding hi hang. Zogam galkap sungah nguih theih kham theih a sem a om leh zong, zu le sa dawn, ne a dawn ahi zongin ah lungsim khel ahi zong lungsim vet a neite a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. A pua pan phui samsam in ah gen siasia lo ding hi hang. Leitung mun tuamtuam ah gam le nam a ding nasemte makaite ahi zongin ah, Zogam galkapte ahi zongin ah a vekpi un ah amaute in ah mangsuan theih nading, cidam nading uh Pasian kiangah thu ngetsak ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomi sungah mate i ngaihsutna kibang lo in ah mi tampi tak om hi. Ngaihsutna kibat lohna hangin thautawi tuamtuam om hi hang. Ahi zongin ah tuhun tu laitakin ah i pau kibang, ei pau kibang khempeuh pen kamphen kikul lo mate, pau a kibang Zomi khempeuh pen tuhun tu laitakin ah i deihna kibang lo in ah, kibang lo in gal le sa bang i om hangin ah ni khat ni teitei ciangin ah kigawm kik veve ding hi hang a, tuinak khat a dawn khawm dingte, ankuang a um khawm dingte mate, biakinn khat sungah Pasian a phat khawm dingte, bangcia bangkua honna mo leina ahi zongin ah tanu a sem khawm dingte ahih manin ah a kikhen thei lo, tu laitak a i kikhen hangin ah nidang ciangin a kigawm veve dingte ahih manin ah tua hun ciangin ah i maitang bel mang nulh het lo ding in ah tu hun tu laitak in ah i gamtat i kampaute ahi zong in ah a kilawm a kituak bangin pau ding hi hang mate. Tua hun ciang meima a suak het lo ding le mi lungtang sungah meima banga a om den lo ding in ah gamtat kampaute kidawm ding hi hang. Gam bangzah ci in ah mawk paupau in ah zuau puak in ah mawhnang ci zongzong in ah namdangte kiang khawng a kihoih kek lo ding hi hang. Zomi khempeuh kipumkhat nading hanciam ding hi a kuamah tek maw. Mosi te hun lai in ah, David te hun lai zong in ah, Saul te hun lai in ah Pasian in ah minam pen a thupisak mahmah in ah, Saul bang in ah galte khat, galte kumpi khat na man kha in ah Pasian in that, Samuel in Pasian in that in ciang Saul hi bang hang that lo na hiam a ci in ah a gen ciang in ah Saul in that tuan lo ahih man in ah Saul pen a tutna tung pan Pasian hemkhia mawk hi maw. Tua mah bang in ah i galte pen i galte hi a maw, i galte hi a. Ngaihsutna tampi tak pia in ah tu hun ciang in ah hi leh Thuciam Thak hun sung hi in ah Thuciam Lui sung bang hi nawn lo in ah Pasian tua bang in ah thakhat thu a thah vatvat i pum tunga i tunga hong kipiate thakhat thu a thah vatvatna theihna hong pia en power i neihte hang in ah Pasian deih tuan lo maw. Hi in ah tua dan Zogam galkapte in ah namdangte a mat ciang in ah bang hang a khah mawk a, that lo a khah mawk hiam cih pen mi tampi tak in ah hoih takin ngaihsun ding hi hang. Zogam galkapte pen Lai Siangtho tawh kikiam ahih man in ah tu hun lai Thuciam Thak hun sungah Pasian in na galte na that un cih kammal om nawn lo ahih man in ah Jesu sisan tawh hong kigup khiat khit zawh galte pen, i gal khempeuh pen thah pahpah ding hi lo in ah mawh maisak nading hong pia ahih man in ah Zogam galkapte in a mawhnate maisak in ah thu hoih takin hilh in a khahkhia ahih man in ah, ei Zomite in zong i galte, Zogam galkapte in i galte nangawn tua dan a hih theih ahih man in ah ei Zomite in zong hoih takin ah kipumkhat i nam sungah mate pau kibatna sungah kamphen a kul lo sungah kipumkhat tawh nading hanciam ding hi hang. Tu laitakin ah namdangte tawh pau a kibat, i kibat cih lohte tawh kilem mahmah in ah ui le ui ankuang khat sungah an umkhawm bang in ah i om hang in ah ni khat ni teitei ciang i ngaihsutnate, i deihnate, i ngeina, i pau, i hamte, i laite hong kibang het lo ding in ah i thu i late, i paute hong kidakhial in, kitelkhial in hun khat ni ciang in ah gal le sa i pian hun ciang nakpi takin ah lauhuai mahmah ding ahih man in ah tu hun tu laitaka namdang tawh kipawl, pau kamphen kulte tawh kipawl Zomi khautawi khempeuh zong hoih takin hong pilvang un la, hong kidop siam un. Ni khat ni ciang in ah tu laitak na kipawl theih mahmah, na kilem mahmah uh hang ni khat ni teitei ciang in ah kisiatna hong om veve ding ahih man in ah tua hun hong tun ma in ah hoih takin hong kidawm in hong kikhel un. Zogam le Zomi a ding ma pang khawm ding hi hang. I ngaihsutna a kibang lote kigawm khawm ding hi hang. I mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om supporter-te zong kikoko, kigen siasia lo in mate, kuamah te i kipanpih zawh kei a le kigen sia lo in, kithanemsak lo in mate, tua bangin ma suan khawm ding hi hang. I Zogam le Zomi hong bit nading in ah Zogam le Zomi a ding na a sem ngiat mate, a lutang a phum a Zogam le Zomi hong susia nuam gal khempeuh a na nang na a sem Zogam galkapte tha pia ding hi hang. Amaute tha hatsak le hang ni khat ni ciangin i Zogam sung hong bit ding a, tua khit ciangin ah i Zogam sungah i sepnop, khantohna ahi zongin ah mate, tuamtuamte sem thei pan ding hi hang. Sum le pai zonnate zongin ah sem thei pan ding hi hang. Tu hun tu laitakin ah i sep masak ding ahih leh ei Khamtung gamah en leng i huan sungah mehlei i bawl ciangin ah i mehlei pen i um ma in ah leisai khawng kimawk bawl lo in ah khaici khawng kimawk pawi lo hi. I deihna ciacia ki-um phot in tua khit ciang leivung kibawl in ah tua khit ciang khaici kipawi hi. Tua hi kei leh i um ma in ah leivung bawl in ah khaici tuh le hang akte na phiatsak ding a, vasate na neksak ding a, i khaicite pen kisia mang ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam le Zomi a dingin ah na sem ding hi hang. Zomite in i Zogam gamgi pen hoih taka hung masa in ah mate daikai masa ding hi hang. Tua khit ciangin ah a sungah a leivungte bawl hoih takin a bawl pha ding hi hang a, leivungte to tamin mate, guamthukte vuk in ah mate tamsak in ah tua khit ciangin ah i sepnopte kisem thei pan ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh tua kong gensa mah bangin ah, kei zong zui zo pen ing, hih zo pen ing ka cih nai peuhmah lo in ah, tua kong gen khempeuh a laksiam khempeuh in ah na laksiam un la, nek theihte na neksak un la, lak theihte na laksak un la, na lak theih lo na lungsim uh tawh kituak lo khempeuh a ngaihdam bawm un na piatsak un ci-in ah, hih ka gen khempeuh a om phak tenten le zong maisak un ci-in ken hih teng tawh thu kong khum hi ning ei. Lungdam ei maw. Topa thupha, sun pha, nitak pha.